Dual Broadcasting System of Corporation contains prints and front-digit identification code. Incorrect choice. Try again, please. Please press four-digit code. Hello, from Avram Groys of Nitro. To choose the topic of the shiur that you are about to deliver. For a shiur on the topic Nitro Rebbe, you've chosen to record within Nitro Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. תרגום יונתן מגילת רות תשפ"א. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. אה, You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. דער אייבערשטער העלפן זיין דא קען אייבערשטן זכר צדיק ישועות. און זאגן אפאר קלייניקייטן מגילת רות, אין תרגום יונתן, אפאר חידושים, אפאר זאכן. און וכו' אפשר אפשר אין פרשת בהעלותך ווייטער מיט די לוויים, און זינגען נאך עפעס א ניגון, עפעס א ניגון פון מתן תורה. מיר האבן געזינגען והאר עינינו פון רבי'ן קרעטשמער רבי, מיר זינגען די בעלז והאר עינינו מיט די סאטמארע והאר עינינו, און אפשר אביסל פאר ירושלים אויכעט. מיר זאגן ממש איינער האט מיר געוויזן אויף די אינטערנעט השם ישמרינו ויצילנו, מען זעט ווי די רשעים מחללי שם שמים, די שלעכטע שלעכטע מענטש פארדארבענע מענטשן, אפשר ערליכע אידן אבער משוגע, און איז ממש זענען גורם די ערגסטע וואס איז שייך, זיי קענען זיך קישן מיט די פארשטינקענע שמאלנים, די עמלקים, די ערב רב, זיי ממש די זעלבע זאך, זיי גייען העצן די וועלט קעגן די מדינה, וואס די מדינה מיינט די ישוב היהודי אין ארץ ישראל, צו שמשנה מדינה שמדינה, די ישוב, זיי העצן די וועלט קעגן די ישוב היהודי בארץ ישראל, און זיי מאכן די מצב ווי די אראבער זענען די פיינע מענטשן און די ציונים זענען די גרויסע רשעים, ווי ווייט ווי ווייט משוגע האט נישט קיין גבול, האט שוין דער רבי סאטמאר רב מוחה געווען קעגן זיי, אבער למעשה איז די זאכן וואס איז ממש א געפערליכע זאך, איך האב ממש געזען דארט מיר איינער געוויזן ווי מען זעט ווי די רשעים ארורים ווי זיי שטייען דארט, און שטייט ממש א נאקעטע א נאקעטע כושית שטייט דארט, און זי איז זיי מראיין, נישט קיין פראבלעם צו רעדן מיט איר, מיט שנאה מיט גאפט, אלעס וועגן דעם ווייל מען פארדרייט די תורה, מען פארדרייט די תורה קען מען אנקומען צו די ערגסטע זאכן, און בשם התורה באיצטלא דרבנן. אין אזא מצב דארף מען רעדן פון קדושת ארץ ישראל כפשוטו וואס וועט זיך קיינמאל נישט רוקן, און קדושת ירושלים, און וויסן אז ארץ ישראל געהערט פאר די אידן, אוודאי ירושלים די הר הבית געהערט פאר די אידן, און מען זינגען ניגונים אויף ירושלים קודם, און טאקע והאר עינינו בתורתך, מ'זאל וויסן די אמת אין די תורה, נישט פארדרייען די תורה, נישט זיין קיין מגלה פנים בתורה שלא כהלכה ואין לו חלק לעולם הבא, און נישט מכלה זיין און נישט און נישט זיין נישט נתפס ווערן מיט די עצת מרגלים וואס זיי בארעדן ארץ ישראל און מיט אלע פורים תורות, ס'איז נישט משנה וואס די פורים תורה איז. זינג קודם והאר עינינו. והאר עינינו בתורתך ודבק לבנו במצוותיך והאר עינינו בתורתך ודבק לבנו במצוותיך ויחד לבבנו לאהבה לאהבה וליראה את שמך והאר עינינו בתורתך ודבק לבנו במצוותיך והאר עינינו בתורתך ודבק לבנו במצוותיך ויחד לבבנו לאהבה לאהבה וליראה את שמך. זינג אביסל פאר ירושלים פאר ארץ ישראל, די ניגונים וואס איך האב געמאכט, נודה לך, טאקע די ענין פון בענטשן, אז מען רעדט שוין פון די בענטשן טאקע, ווי ס'קוקט זיך אויס, די ברכה ראשונה פון ברכת המזון איז שוין געווען פאר מ'איז אריין אין ארץ ישראל, דאס איז א חלק אזוי ווי ברכת הנהנין, וואס דא א צד צו זאגן אין חזל אז ס'איז סברא דאורייתא די גאנצע ברכת הנהנין, מכל שכן ברכת המזון די ערשטע ברכה אפילו פאר מ'איז אריין אין ארץ ישראל האט מען שוין געבענטשט, דאס איז א סברא דאורייתא. הכרת הטוב. שפעטער אזוי ווי מ'איז אריין די ערשטע מאל אין ארץ ישראל איז געווארן די נתחדש געווארן וברכת את ה' אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. און חוץ פון די נוסח וואס די חזל האבן מתקן געווען אז מ'מוז דערמאנען די אלע זאכן, בפרט רעכענען אויס די חזל ברית, תורה, און ארץ על בריתך שה' ועל תורתך אשר ארץ, וואס דאס איז די עיקר, און ברית, ווייל די ארץ ישראל איז תלוי צו קדושת הברית, דורך קדושת הברית איז מען זוכה צו ארץ ישראל, און קדושת הברית אזוי ווערט מען גוטע פריינט פון אייבערשטן און ער לאזט אונז אריין ביי זיך אין שטוב. ס'איז דא א ענין צו קענען די גאנצע וועלט, ווייל די גאנצע וועלט איז די נכסים פון אייבערשטן, אבער די אידישע קינדער וואוינען ביים אייבערשטן אין שטוב, דער אייבערשטער'ס שטוב, דאס איז ארץ ישראל כפשוטו, און עד כדי כך אז סתם אזוי אן קיין שום סיבה טאר מען נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל אפילו. און און נאכדעם איז דא די עיקר פון די עיקר ענין פון תורה, ווייל די גאנצע תכלית פון ארץ ישראל איז ווייל אוירא דארץ ישראל מחכים כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. אז נישט איז נישטא קיין שום סיבה, די גאנצע תכלית פון ארץ ישראל איז תורה. און דארט און די עיקר איז ווי ווי מען פירט אויס ביי די צווייטע ברכה על הארץ ועל המזון, איז נאכאמאל די ענין, ווייל פשט איז אז מ'האט שוין אויף די עצם מזון האט מען שוין געדאנקט פריערט, אבער דא איז דא וואס די תורה זאגט אויף דעם די שבעת המינים וואס די מזון פון ארץ ישראל דאס איז בעסער ברוחניות וגשמיות, און דאס איז נאכאמאל על הארץ ועל המזון, דאס וואס די מזון אין ארץ ישראל איז מער איכותי ברוחניות ובגשמיות, ס'איז מער געזונט און געשמאק, און פארשטייט זיך ברוחניות, איז על הארץ ועל המזון. און דאס איז און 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 דער ברכה איז געבליבן אפילו ווען מ'איז געגאנגען שפעטער אין גלות איז דאס געבליבן, ווייל ווייזט אויס די גאנצע זאך וואס מיר זענען שורד, ווייל מ'איז געווען ביי די ערשטע צוויי בתים אין ארץ ישראל, און בכח פון די רשימא דקדושה פון דעם איז מען שורד, דאס איז דער דלק ביז משיח וועט קומען. כל שכן היינט אז מ'איז זוכה צו זיין אין ארץ ישראל ממש, אבער אפילו די וואס זענען נישט זוכה, איז בזכות וואס זייערע עלטערן זענען געווען אמאל אשר הנחלת לאבותינו, איז מען זוכה. און שפעטער איז דא די דריטע וואס דאס איז דא די דריטע ברכה רחם לנו ה' אלוקינו, קען זיין ישמעאל בני ברכני, וברכת את ה' אלוקיך איז אויך אז מען בענטשט דעם אייבערשטן, מען געבט א ברכה פארן אייבערשטן, מען בעט דעם אייבערשטן, וואס איז א ברכה פארן אייבערשטן? ס'זאל זיין גוט כביכול פאר זיינע קינדער, פאר ארץ ישראל, איז דאס איז רחם לנו ה' אלוקינו על ישראל עמך ועל ירושלים ועל ציון ועל מלכות ועל הבית הגדול והקדוש. וכפר אדמתו עמו, וואס די טובה פון ארץ ישראל איז אז ס'איז אין די הענט פון די אידן, און פארשטייט זיך למעשה מיינט מען אידן שומרי תורה ומצוות, וואס ליידער ליידער איז עס נישט אזוי, ליידער ליידער איז עס אין די שלטון פון די ערב רב, וואס דער זוהר זאגט אז עס איז נאך ערגער פון די שלטון פון די גוים. אבער למעשה דארף מען בעטן ארץ ישראל זאל זיין אין די הענט פון אידן, פארשטייט זיך דאס מיינט ערליכע אידן שומרי תורה ומצוות. און אבער על כל פנים, סתם אזוי אז ערליכע אידן שומרי תורה ומצוות זאלן קענען וואוינען אין ארץ ישראל און קיינער זאל זיי נישט קענען שטערן. דאס איז אן אנדער מעלה אז א מיט אלע בעיות קיינער קען נישט צושטערן, יעדער ערליכער איד וואס וויל קומען וואוינען דא האט די רעכט. און דאס איז אתחלתא דגאולה. אויף דעם בעט מען רחם לנו השם אלקינו על ישראל עמך ס'זאל זיין גוט פאר די אידן, ועל ירושלים עירך די אלטשטאט זאל נישט זיין ביי די פארשטינקענע אראבערס, דער ייטב לב מיינט שוין אויף דעם אין צייטן פון טערק אז ארץ ישראל איז אין די הענט פון די אראבערס. ועל ציון משכן כבודך, אין ארץ ישראל טאקע זיין השראת השכינה און נישט די שלטון פון די ערב רב. ועל מלכות בית דוד משיחך, ס'זאל נישט זיין ביבי נתניהו, ס'זאל זיין דער מלכות בית דוד משיחך. און ועל הבית הגדול והקדוש, די הייליגע הר הבית, דעם דעם מסגד זאל פארברענט ווערן מיט אלע מענטשן וואס זענען דארט זאלן פארברענט ווערן, ס'זאל נישט זיין קיין שריד ופליט, און ס'זאל צוריק גיין די הר הבית פאר ערליכע אידן פאר ערליכע אידן שומרי תורה ומצוות. דערפאר זאגט מען טאקע נישט על שהנחלת לנו ארץ חמדה טובה וכו', ווייל אפילו אין צייטן וואס על שהנחלת לאבותינו, אפילו אפילו אין צייטן וואס מ'איז נישט געווען, וויבאלד אונזערע עלטערן זענען געווען דארט, אבער די עיקר מיינט מען טאקע די אונזערע עלטערן די אבות הקדושים, אז פון די אבות הקדושים איז געהערט די ארץ ישראל א קנין נצחי פאר אידן, אפילו ווען זיי זענען נישט זוכה אבער געהערן געהערט עס פאר די אידן, על שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה וכו', ס'איז חמדה און ס'איז טובה באמת, ס'דא זאכן וואס איז חמדה און ס'איז נישט טובה, זאכן וואס איז טובה און ס'איז נישט חמדה, אבער ארץ ישראל איז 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 באמת טובה און ס'איז אפילו בפשטות איז יעדער איינער איז זוכה צו זען אז ס'איז חמדה און ס'איז רחבה ס'איז ארץ הצבי. נודה לך, נודה לך, השם אלוקינו, נודה לך, נודה לך, השם אלוקינו, זוכה געווען צו זיין אין ארץ ישראל, נודה לך, נודה לך, השם אלוקינו, נודה לך, נודה לך, השם אלוקינו, פשט פון דעם איז, על שהנחלת לאבותינו, אונז האבן עס בירושה, אפילו אונז זענען נישט זוכה, בזכות, בזכות אונזערע עלטערן געהערט ארץ ישראל פאר אונז. נודה לך, נודה על שהנחלת. נודה לך, נודה לך, השם אלוקינו. על שאין, נאכאמאל, נודה לך, נודה לך, השם אלוקינו, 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 על שהנחלת, על שהנחלת, לאבותינו, על שהנחלת, על שהנחלת, לאבותינו, אוי, על שהנחלת, על שהנחלת, לאבותינו, על שהנחלת, על שהנחלת, לאבותינו, איי ארץ חמדה טובה, חמדה טובה היא רחובה, ארץ חמדה טובה, חמדה טובה היא רחובה. האלט וויסן אז עס איז חמדה טובה רחובה, מען דארף ליב האבן ארץ ישראל. איין מינוט ממש. איך מאך א שטיקל הפסקה, דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו ארץ ישראל, און זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.